anlat bakalım. Niye böyle davranıyorsun? Ben sevgilime gayet iyi davranıyorum. Şimdi aşkım sen beni çok seviyordun ya. Böyle Dun ne? Seviyorum. %100'dün. Hatta ben çünkü sana bunu sordum. Sen %100 dedin. Sus. Hep %100. Ne Ben şimdi sayın doktor, ben sevgilimi çok seviyorum. Sayın doktor ne? Sayın doktor Nile Kopan hanımefendi. Ben sevgilimi çok %100 seviyorum ve %100 güveniyorum, %100 sadığım ve %100 bir şekilde tüm hayatımı ona adamak istiyorum. Ama sevgilim bunu anlamıyor. Neden acaba? Siz haber bana böyle Ben söyler misiniz? konuşmuyorum. Ne? Niye konuşmuyorsun? Psikologlar niye kendimi açıklayayım? Aa, dur önce şu an seni şey yapıyoruz, tedavi ediyoruz. Sus aşkım. Sus hasta. Sus hasta. Sus hasta. Aşkım ay. Aşk. Şimdi sen de nasıl bir şey var biliyor musun? Sen %100 seviyorum diyorsun ya. Ama böyle %100 sevdiğini gösterdiğin bir zaman varken sonra bir anda artık böyle sanki %40 falan seviyormuş gibi davranıyorsun. Öyle gösteriyorsun. Karşıdaki kişi de böyle hissediyor. Ben Haklı değil asla mi? buna katılmıyorum. Asla ve Yalan asla. diyorsun. Yalan demiyorum. Öyle hissetmiştir belki. Ama ben her zaman tüm sevgimi, Durduk yere mi hissetmiş? alakamı. Belki o kendisinin bu ara bir gerginlik sorunu vardır. Böyle heyler vardır üzerinde. O yüzden sevgilisinin üzerine gidiyordur. Hiç sorun yok, hiç problem yok. Sevgilisi de bunu çeker. Asla da şey dert etmez. Ben senin tanını koydum. Neymiş tanım? Sen Fazla hep aşk. haklı olma ve her şeyi reddetme tanısı var. Ben de şöyle bir tanı koydum kendime. Asla haklı ve haksız aramıyorum. Ben her zaman sevgilim haklı olsun yeter ki. Her zaman mutlu olalım ama sevgilim beni anlamıyor Şimdi ve sen bazen de bu tanı olsaydı sen şey derdin. Tamam aşkım benim, sen haklısın, gel bak ben sana daha iyi hissettireceğim. Öyle davrandığımı Gel yatalım, fark uyuyalım etmedim, biraz. daha güzel davranacağım derdin. gel yatalım Ama uyuyalım. sen şöylesin. Hayır böyle bir şey yapmıyorum. Ben iyi hissediyorum. O niye öyle anlamış? Ay aşkım kırma. Gider ayak. Ne? Ben Bitti. prensesimi, Bitmemiş. belki bu sıra böyle hissettirmişimdir. Onun da böyle... Niye bakıyorsun ya? Aşkım. Kıracağım şimdi bir yeri. Aşkım. Eskiden olsa şey derdin, sıkıldın mı benden derdin. Güzel sorardın, şimdi niye bakıyorsun ya diyorsun. Bak. Şaka yaptım. Aşkım şaka yaptım. Beni Oy. sevdirdin ben ya böyle. Sevilecek gibi şey yap, seveyim. Sevilecek gibi şey yap derken. Yani sen beni sev, Sen ben de benim sev. sesimden sonra sesim gittikten sonra bir değiştin. Yabancı oldun çünkü Bir sen. değiştin sen. Galiba bana. etkisi var biliyor musun? Sen bir değiştin. Sesimin geri gelmesi lazım acil. Ben değişmedim, sen değiştin. Sesin değişti ya, o anlamda. Sen benim sesim gittiğinden dolayı, gittiğinden kaynaklı bana bir uzak davranıyorsun. Aşkım çünkü uzak gibisin. Bak, Yabancı kabul gibisin. ettim, bak kabul ettim. Bana Diyorum ya. Bana uzak davrandığını kabul ettim. Aşkım zaten ben bunu kabul ediyorum. Zaten diyorum ki sen diyorum yabancı biri gibisin. Bir garipsin diyorum. Sen böyle olduğun için ben sana eskisi gibi davranamıyorum diyorum ya zaten. Aşkım ben de bana yakın bak davranamıyorum. öleyim ben bir daha Söyledim ya. buzlu bir şey içersem Aşkım ne olur içme. vallahi billahi içmeyeceğim. Ama bak ben benim tamam mı? Ben Oğuz Kekin biliyorsun yani senin Evet ama sevgilin, farklı biri gibisin. kocan. Lütfen bana, lütfen ama lütfen. Saçını bari benim sevdiğim gibi yap da arayı kapatalım. Lütfen bana iyi davran aşkım. Bak son Tamam. günler, Gel son, saçını yapayım senin hadi gel. son 2 gün nerede yapacağız? Halledeceğiz gel. Aa şeyde mi sulayacağız? Mutfakta. Sulayacağız. Mutfakta. Aa hadi gel öyle yapalım. Hadi gel aşkım. Haydi gittik. Son O kırmızı zaman bir oda. belki düzelirsin. Daha sonra kırmızı odamız dur. Oğlum, kızım. Sana bak Şimdi daha- biz burada ne yapacağız biliyor musun? İşte Kaplan ve Linda yap. İlk böyle doğduğun zaman mesela Kaplan doğacak ya. Ona giydireceğimiz zıbını boyayacağız beraber. yaşasın. Yaşasın. O yüzden bu çok özel bir şey. Buradan da size söylüyoruz. Sizi çok seviyoruz. Yani çok seveceğiz. Aslan oğlum, aslan kızım. Seveceğiz. Çok seveceğiz. Aslan her kızım zaman. olmadı. Kaplan kızım olsun. O da olmadı. Aslan kaplan. Prenses kızım benim. Heh, her o zaman oldu. her zaman yolunda olacağım. Evet. Her zaman arkanda dağ gibi baban olacak. Dünyanın en iyi, en merhametli babasına sahip olacaksın. Seni çok seviyorum. Sesim de normale dönecek, merak etme. Uy. Evet ya bu olmadı ama neyse tamam bir daha çekeriz biz. Hadi gittik. Teşekkür ediyorum. Çok sevdim. Bardaklarımızı da alalım. Ay teşekkürler. Kaplanı kahverengi de çiziyorum. Tamam. Siyahımız yok en büyük sorun. Ben ne yapayım?
Ben şimdi batırma, tamam mı? Çocuğumuz giyecek bunu. Göbeği olsun burası. Göbeği Göbeği. olursa göbeğinde kapsamı Göbüşü böyle olsun. göbüşü. Isıracak mısın göbüşünü? Isıracağım tabii. Çok bir sürü kez. Hanginiz